Lezat dan mudah, yuk bikin nasi biryani ayam di rumah. Pertama, goreng 8 bawang merah dan sisihkan. Tumis bumbu halus, tambahkan bumbu kering dan daun salam, lalu tumis sampai matang. Tambahkan air, jangan takut kebanyakan ya, karena air ini akan kita pakai sebagian untuk masak nasi. Masukkan ayam secukupnya, bawang goreng, dan ini dia yang bikin nasi biryani lebih harum dan lezat. Herat saffron 100% saffron asli, kualitasnya grade E dan ada kemasan sasetnya juga. Tambahkan sekitar 10 lembar saffron, aduk merata, lalu ungkup sampai airnya agak surut. Tambahkan garam dan penyedap secukupnya, aduk merata lalu ambil sebagian airnya dan dinginkan di suhu ruang. Jika sudah dingin, siapkan 3 cup beras, tambahkan air rebusan ayam, airnya disesuaikan saja seperti biasa masak nasi. Tambahkan rempah kering dan 10 helai saffron herati agar warnanya lebih cantik dan harum. Tambahkan daun salam dan masak di magicom. Balik lagi ke ayam, jika airnya sudah surut, matikan kompor dan siap dihidangkan. Tambahkan acar biar makin segar. Mudah banget bikinnya, coba bikin yuk!